Hello viewers, Bangladesh laga former Prime Minister Sheikh Hasina laga death sentence opor te latest khobor eneka janai di ase. Hunai hisab te Bangladesh te once again situation tu hoile bishi biya hobo nisna chance thaka huni pai ase. Kile koile jua Saturday din te once again protesters khan street te olai kena protest kura thakishe. Etu laga protest te koa tu hoile Sheikh Hasina kuntu etia India te ase, Bangladesh khan ke hand over kuri dibo lage koi kena protest kura thakishe. November 17 din te Sheikh Hasina tu hoile 2024 laga protest opor te accuse kuri kena death sentence dia thakishe. Bangladesh laga International Crime Tribunal Court khan para khali Sheikh Hasina ke death sentence dia nohoi, former Home Minister Asad Uzzaman Khan Kamal ke bi death sentence dia huni pai ase, aro former Inspector General of Police Chowdhury Abdullah Al Manun tai ke bi tu hoile 5 years jail kha huni pai ase. Etu laga protest te Bangladesh te thaka duita opposition major political parties, Bangladesh Nationalist Party aro Jamaat-e-Islami Party, etu duita parties bi protest te shamil kuri kena Sheikh Hasina kuntu etia India te lokai kena ase, wapas Bangladesh te photai dibo lage koi kena protest kura huni pai ase. Sheikh Hasina laga death sentence opor te Amnesty International khan para koa tu hoile etu unfair ase koi kena koa huni pai ase. While the United Nation khan para koa tu hoile justice tu dibo lage, hoile bi death penalty dia tu thik nai koi kena United Nation para bi koa huni pai ase. Tai laga opor te death sentence dia ke Sheikh Hasina para koa tu hoile political revenge ase koi kena koa huni pai ase. Etia Bangladesh te present government form hoi kena thaka Muhammad Yunus government para tai laga opor te nohoa nohoa allegation thali kena tai ke death sentence dia ase koi kena Sheikh Hasina para koa huni pai ase. Aro Sheikh Hasina para koa tu hoile International Crime Tribunal Court para tai laga absent te kineka death sentence dibole parise koi kena claim kura bi huni pai ase. Expert khan para koa hisab te next year 2026 te Bangladesh te country laga general election naloa age te situation tu hoile bishi biya hobo nisna ase koi kena expert khan para koa bi huni pai ase. Sheikh Hasina death sentence opor te India aro Bangladesh major te bi situation tu hoile ekta awkward turn out kuribole chance ase. Kile koile age te koa nisna Bangladesh khan para tu hoile Sheikh Hasina accused ase, tai tu hoile ekta criminal ase koi kena koi ase. Hoile bi India para etia Sheikh Hasina tu hoile protect kuri kena thaka homoi te duita country major te bi situation tu biya hobole chance ase. Bangladesh khan para jokali Wednesday din te koa hisab te etia Bangladesh khan para India ke Sheikh Hasina ro hand over kuribole request tin bar pothaise. Tai khan para India laga response rukhi ase koi kena Bangladesh para koa huni pai ase. Bangladesh laga Foreign Affair Advisor M Touhid Hossain para koa hisab te etia New Delhi para kinaka hoile bi response tu dibo lage, kile koile etia situation tu hoile alag hoi jaise koi kena koa huni pai ase. Huna hisab te India para khali Sheikh Hasina lokai kena thaka nohoi kena Bangladesh laga former Home Minister bi lokai kena thaka huni pai ase. Etu laga opor te Bangladesh khan para koa tu hoile etu duita tu hoile joldi India para Bangladesh khan ke dibo lage koi kena koa huni pai ase. Etia moikhan para janibole ki ase koile tu India aro Bangladesh major te extradition treaty tu hoile sign kuri kena ase. Etu laga treaty hisab te koa tu hoile Bangladesh laga criminal khan India te lokai kena ase koile, nohoile India laga criminal khan Bangladesh ke lokai kena ase koile tu ekjon ekjon ke hand over kuri dibo lage koi kena treaty te sign kuri kena ase. Etu para Bangladesh khan para koa tu hoile jodi India para Sheikh Hasina aro former Union Minister hand over kura nai koile tu duita country major te ekjon ekjon ke mon biya pabo nisna thaka huni pai ase. Age te koa nisna Bangladesh para Sheikh Hasina aro former Bangladesh laga Home Minister tai jun tu hoile Bangladesh khan ke hand over kuribole India ke tin bar wala request kurise. Etu laga opor te India para eku response nadi kena thakise. To aji laga latest khobor hisab te India para ekta response kura dikhi pai ase. Etu laga response tu koa hisab te India khan para Bangladesh laga request tu paise koi kena koa huni pai ase. India laga Ministry of External Affairs spokesperson Randhir Jaiswal para koa hisab te hoi, Bangladesh khan para request kura letter tu hoile India para pai kena ase. Etu laga mamla te India para itia tak bhabana kura tu hoile through peaceful, democratic aro ekta stability maintain kuri kena duita neighboring countries major te etu issue tu hoile solve kuribole kosis kuri kena thaka huni pai ase. Viewers, itia apnan sob para bhabana kuri sabi. Bangladesh laga hisab te Sheikh Hasina tu hoile ekta criminal nisna thaka huni pai ase. On the other hand, India laga bhabana te Sheikh Hasina tu hoile ekta criminal nohoi koi kena lokai kena ase. Itia judi Bangladesh laga request tu India para huna nai koile tu duita countries major te situation tu bia hobole chance ase na nai? Aro India para Sheikh Hasina lokai kena thaka tu hoile right na wrong ase? Apnan bi ekbar bhabana kuribole etu janai di ase. Itia viewers, mohan para janibole ki ase koile tu at present Bangladesh te khali Sheikh Hasina death sentence laga tension he nohoi kena election and rising political tension bi bishi jaga te happen hoi kena thaka huni pai ase. Huna hisab te itia thaka interim government headed by Muhammad Yunus, takhan para koa tu hoile next year February 2026 moina te Bangladesh laga national election tu hoile conduct kuribo koi kena koa huni pai ase. Yate ekta tension ola tu hoile Bangladesh te ekta major political party ase, Awami League koi kena. Etu laga general election te Awami League tu hoile contest kuribole nadibo koi kena interim government para koa huni pai ase. Last year, Sheikh Hasina tai India te napola agi te, tai laga political party Awami League tu hoile enakai chari dia thakise. Eku leaders khan appoint nokuri kena. Etu laga opor te Sheikh Hasina kuntu Awami League laga chief thakise, tai bi death sentence pai kena ase. Enaka hua para interim government plus Bangladesh manu khan para coming country general election te Awami League tu hoile contest kuribole nadibo koi kena koa bi huni pai ase. Etu laga opor te Bangladesh te thaka Awami League parties khan para dangor protest carry out kuri kena tai khan bi next year laga general election te contest kuribo lage koi kena protest jai kena thaka bi huni pai ase. Aro tai khan laga dangor demand ekta tu hoile itia present te thaka interim government leader Muhammad Yunus tu hoile resign kuribo lage koi kena protest te koa bi huni pai ase. Enaka hua para itia Bangladesh te khali Sheikh Hasina laga tension he nohoi kena election laga tension bi bishi happen hoi kena thaka huni pai ase. To viewers, aji laga video hisab te mohan sob para bhabana kuribole ekta ki ase koile tu, kile India para Sheikh Hasina tu itia tak hand over nokuri kena ase? To judi India para Sheikh Hasina tu hand over kura nai koile tu, India aro Bangladesh major te situation tu kinaka turn up kuribo? Aro ekta tu hoile kile Bangladesh manu khan para Awami League tu hoile next year laga general election te contest kuribole nadibo koi ase. Judi contest kuribole dia nai koile tu Bangladesh te situation tu hoile ki hoi jabole ase? Aji laga video te apnan sob ke Sheikh Hasina death sentence opor te aro itia Bangladesh te ki political crisis tu olai kena ase janai di ase. Thank you everyone for watching my video.